Te u fakafetaʻi kia Sihova ʻi he kuonga kotoa pē, ʻe tuʻu maʻu pē ʻene fakafetaʻi ʻi hoku ngutu. ʻE vikiviki hoku laumālie ʻia Sihova. ʻE fanongo ki ai ʻa e kakai angavaivai, ʻe fiefia ai. Ke tau fai ha pai hake ʻa Sihova, pea ke tau fakaongoongolelei fakataha hono huafa. Naʻa ku kumi kia Sihova, pea ne ongoʻi au, ʻo ne fakamoʻui au mei heʻeku manavahē kotoa pē. ʻOku ʻi ai ʻa e māʻoniʻoni, ongoʻi ʻe Sihova, ʻo ne fakamoʻui ʻa kinautolu mei heʻenau ngaahi mamahi kotoa pē. ʻOku ofi ʻa Sihova kiate kinautolu ʻoku loto mafesi. ʻOku ne fakamoʻui ʻa kinautolu ʻoku laumālie mafofoa. ʻOku huhuʻi ʻe Sihova ʻa e laumālie ʻo ʻene kau tamaioʻeiki, pea ʻe ʻikai malaʻia ha tokotaha ʻoku falala kiate ia. Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau haohaoa. Fakatapu ki he houʻeiki, haʻa matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, ko e Palesiteni Mālōlō ʻa e Misiona Tonga, Faifekau Sione Kakala Moala, pea mo haʻa taki lotu. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ʻa e talitali lelei ʻa e taha pē ʻoku mamata mai ki he polokalama ako lēsoni angamaheni ʻo e uike ni. Faifekau Sione Kakala, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga. ʻOku maʻu ke fakamatalaʻi ʻaki ʻeku ongoʻi māfana mavahe. He ʻoku kei maʻu faingamālie ke fanongo kiate koe ʻi hoʻo tōʻonga moʻui pea mo hoʻo fakafōtunga, ʻoku fai ʻa e ako lahi ʻaupito. Fiefia foki he kei kau fakataha pea mo koe, Palōfesa Sunia, ke kei ʻoatu ai pē ʻe he ʻEiki kia koe tehina ha ivi pea mo ha mālohi ke fai ʻaki ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē. Mālie foki ongo tangata ʻa e ngāueʻanga ʻo e uike ʻuluaki 2024, he ʻoku fakaʻatā ʻe he ʻEiki ke fai fatongia ʻa e kau ʻutuʻi. Mālō e feilaulau taimi. Pea ʻoku ʻikai, ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ʻe vave mai ʻa e ʻaho ko ʻetau ako lēsoni ʻoku hangatonu pē pea mei he ʻEiki naʻe pekia koeʻuhi ko kitautolu. Ko e teu mo e fakaʻamu ke kau ai ki heʻetau vahevahe. Hangē ko e lau ʻa e tangata Saame naʻe fakaongo atu ʻanenai, pea mo ʻene ʻomai ha laumālie mafofoa fakahoko ʻaki ʻa e ako lēsoni ʻo e uike ni pea mo e kuata ko eni. Pea ka ʻi ai ha lea ʻo ki tuʻa, pea mau kole ke fakamolemoleʻi kimautolu. Mo fakatokangaʻi ongo tangata, ko e kamataʻanga ʻo e taʻu ni, ko e lele ʻaki e taʻu hono ono ʻo e ako lēsoni he uike kotoa pē. Manatuʻi lelei pē ʻa e taimi naʻe kamata ai e ako lēsoni, naʻe fai e kole ki he Toketā Donald Stone ke tokoni mai he anga e fakafōtunga, anga e fakamatala e lēsoni. Manatuʻi pē talamai ʻe he toketā kiate au, Peni, ʻai pē mo ke kiʻi malimali he ako lēsoni, hangē ke ke koe mo ha tokotaha he ako lēsoni. Toketā, ko e fōtunga pē, ʻoku ʻikai ke toe ua e fōtunga, ko e fōtunga pē. Lele pē mo e kakai ʻoku nau kau mai hono lelei e fuka ʻo e ako lēsoni. Pea ke aʻu mai ki he taimi ni, ʻoku ʻikai ke toe veiveiua heʻeku fakakaukau, tataki ʻataʻatā pē ʻa e ʻEiki. Kuo ʻova hake ako lēsoni ʻi he foʻi ʻaho ako lēsoni ʻe 1900 tupu. Uike ia ʻoku meimei ʻi he uike 207. Mo e kakai kehekehe ʻoku meimei ʻi he toko 30 tupu ʻoku kau mai ki he ako e lēsoni ko eni. Pea mo e kakai, he ʻikai lava ia, he ʻikai ke lava ia ʻe he ivi ʻo e tangata ke tautauhi e ngāue ko eni. Ko e taʻataʻa pē ʻo e Lami ʻoku kei hao mai e ngāue ko eni. Pea ʻoku fele pē ngaahi meʻa ke fai hono fakamālōʻia. Pea ʻoku ou kole ki he tangataʻeiki faifekau, fakamolemole, fakahoko ha lotu mālō, pea mo hono kamataʻia ʻo e ako lēsoni ʻa e taʻu ni, pea mo e ako lēsoni ʻo e uike ni. Tau lotu. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e Toluʻi-Tahaʻi ʻOtua. Faitāpuekina mai ʻa kimautolu, fakataha pea mo e folofola ʻi he houa ko eni, kapau ʻe pehē te mau fiemālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo mau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mahino pē ko e ʻuluaki lēsoni eni ʻo e kuata ʻuluaki 2024. Ka kimuʻa pē ke tau hoko atu ki ai, ʻoku ou kole pē ki he tehina Sunia ke ne ʻomai muʻa ha fakamanatu e lēsoni naʻa tau toki situʻa pē mei ai. Fakamālō lahi atu e peni ʻa e fehuʻi, pea pehē foki ki he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō ʻi he lotu fakamāfana ʻoku tau kamata ʻaki ʻa e folofola. Kole muʻa ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai atu mei heni kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ke fai atu ha fakamāʻopoʻopo ʻa e lēsoni ʻo e kuata kuo ʻosi. Ko e lēsoni ʻo e kuata kuo ʻosi ko e misiona ʻa e ʻEiki. Mission. Kapau te u hanga fakamāʻopoʻopo e lēsoni, te u fakamāʻopoʻopo ʻaki e foʻi fehuʻi ʻe nima. ʻUluaki ʻo e fehuʻi, ko e hā e misiona ʻa e ʻOtua maʻa Kalaisi? ʻUluaki ʻo e fehuʻi. Pea ko e tali ki he fehuʻi ko ia, naʻe haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata ke kumi pea mo fakamoʻui ʻa koe mo au naʻe mole. Ko e tali ki he fehuʻi ko ia. Fehuʻi hono ua, ke fai ʻaki ʻa e fakamāʻopoʻopo, ko e hā ʻa e misiona ʻa e ʻOtua maʻa e faʻahinga ʻo e tangata? He ko e tohi ʻa Mātiu vahe 28, veesi 19 pea mo e 20, meʻa pē ʻo lau atu. Ko e ʻalu ʻo malangaʻi ʻa e ongoongolelei taʻengata. Malangaʻi ʻa e ongoongolelei, papitaiso ʻa kinautolu ʻoku tui ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hā leva e fehuʻi hono tolu, ko e hā e ʻuhinga ʻoku fakakau ai ʻe he ʻOtua ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻi heʻene misiona? It's a very important question. Meʻa ni ʻoku honge tangata ʻa langi. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kau talafekau ia, ha kau ʻāngelo ke nau haʻu ʻo fai e tala ʻo e ongoongolelei. Mālie. ʻAi, hā e meʻa ʻoku fakakau ai koe, fakakau ai au ʻi he tala ʻo e pōpoaki? Ko e tali taha mātea pē. Ko e tali eni. Kapau ʻe ʻikai ke ta kau ʻi he tala ʻo e pōpoaki, ʻe mole koe pea mo au mei he moʻui taʻengata. Ko e tokotaha kotoa pē kuo fakamoʻui ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻi ai e fiefia, mapunopuna hono loto ke ne tala ʻa e lelei kuo fai ʻe Sihova maʻana. Ko e ngalo pē ʻa e tala ʻo e lelei ko ia, we are in danger of missing out on our salvation. It's a privilege. It's a privilege ke ta kau he tala ʻo e pōpoaki. ʻOua naʻa ke ongosia he tala ʻo e pōpoaki. He ko e tala pē ʻa e pōpoaki hono huhuʻi koe ʻe Sihova. Fehuʻi fika fā. Amen. Ko e hā hoʻo ʻuhinga ʻaʻau ʻoku ke fie kau ai ki he misiona? What's your reason? Ko e hā hoʻo ʻuhinga? Kapau te tau hoko atu ki he fehuʻi ko ia, ko e ʻuhinga ʻoku tau kau ai ki he tala ʻo e folofola, it's not because ko ʻeku ngaahi talēniti, ʻikai. ʻOku ʻikai ke kau atu ki ai ko ʻeku taukei, ʻikai. ʻOku ʻikai ko ʻeku kau he folofola, koeʻuhi naʻe fokotuʻu au he siasi ke maʻu lakanga he siasi ke fai ai e tala pōpoaki. ʻIkai. Ko e ʻuhinga ʻoku tau kau ai ki he misiona, fisifisimuʻa, ko e ʻuhinga pē, ko hoku houngaʻia ʻi he meʻa kuo lava ʻe Kalaisi ʻo fai maʻaku. He ʻikai ke u lava ʻe au ʻo fai ʻa e ngāue ʻa Kalaisi naʻa ne huhuʻi ai au. ʻI he houngaʻia ko ia, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tala ai ʻa e pōpoaki. Naʻe ʻofa Kalaisi kiate au, pea ʻoku ou ʻofa kiate ia, pea ʻoku ou ʻi heni he ʻaho ni ke tala e pōpoaki. Fehuʻi fakaʻosi, naʻe fakaʻosi ʻaki e lēsoni naʻa tau toki situʻa mei ai. Ko e hā ʻa e pale ʻa e tokotaha ʻoku tala e misiona? Ko e hā e pale? What's the price? Manatu ki he fehuʻi ʻa Pita, ʻEiki, kuo mau liʻaki kotoa, ka mau muimui atu ʻiate koe. What is in it for me? Hā e meʻa ʻoku toe maʻaku? Mātiu vahe 24, tuku pē ke u lau atu e veesi 45 mo e 46. Ko hai ʻa e tamaioʻeiki angatonu mo poto, kuo fakanofo ʻe heʻene ʻeiki ke pule ki hono kaungāʻapi mo tufaki kiate kinautolu ʻa e meʻakai ʻi hono taimi totonu? ʻOku monūʻia ʻa e tamaioʻeiki ko ia, ʻoku haʻu ʻa ʻene ʻeiki ʻo ʻilo ʻoku ne fai pehē. Ko e tala moʻoni atu kiate kimoutolu, te ne fakanofo ia ke ne puleʻi ʻene meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai hoku taloni he langi. ʻOku ʻi ai hoʻomo taloni he langi. Ki he tokotaha tala kosipeli kotoa pē, ʻoku ʻi ai hoʻo taloni he langi. ʻOku ʻi ai mo e kalauni ʻa Sihova maʻau. Ia maʻau ʻi he langi. Ko e pale ia tangata talafekau ʻa e ʻEiki. Toki hoko atu ʻanai atu. Mālō. Mālō ʻaupito ʻe Sunia, ʻa e fakamāʻopoʻopo mai e lēsoni ʻo e kuata kuo situʻa pē mei ai. Tangataʻeiki faifekau. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻOtua. ʻOku hangē pē ko e talanoa kuo fai, ʻoku hala ha kiʻi lelei ia haʻu pea mei ʻUtui. ʻOku ou tui, ko e ngāue ko eni ʻoku tau fai, ko e tulituli pē ke ofiofi atu ʻoku ʻi ai pē kiʻi lelei ʻi he vahevahe te tau fai. ʻOsi kātoi ʻi loto ʻa e fakamāʻopoʻopoʻanga ia ʻo e akoʻanga folofola ʻa e Siasi ki he kuata ni ʻi he ngaahi fehuʻi kuo ʻomai ʻe he palōfesa. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kalofanga ʻe taha ʻo ʻetau filifili ke tau ʻoatu e fekau lahi ko ia kuo tuku falala mai ʻe he ʻOtua ko ʻene ngāue. Kapau te tau hanga ʻo fakatokangaʻi he akoʻanga e kuata ko eni, ʻoku ʻomai ʻa e tuʻunga kehekehe ʻo aʻu ki he faʻahinga kakai, ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku faingataʻa ke tau aʻu ki ai. Ka ʻoku tau fuʻia pē kitautolu he tuʻunga ʻoku nau ʻi ai, pea tau fakamāuʻi ai pē tautolu, ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ia ke ngaohi ha ākonga maʻa Sīsū mei he faʻahinga kakai ko ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakafetaʻi lahi ai ki he ʻOtua, kuo hanga ʻe he ngaahi kaveinga ko ē kuata ni ʻo ʻomai e founga fakaʻotua ke fai ʻaki e kumi sipi kuo hē. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻoku ʻi ai ko ē ʻetau fetaʻemahinoʻaki, ko e takitaha taukaveʻi ʻene kiʻi founga. Ka koeʻuhi, ko e ngāue eni ia ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai pē mo e founga ia ʻa e ʻOtua ke fai ʻaki ʻetau ngaohi ākonga. Pea ko e pole ia kiate au, tuku haʻaku ia e kiʻi founga. ʻOmi e founga ʻa e ʻOtua ke fai ʻaki ʻetau ngaohi ākonga ko ia, pea mei he ngaahi tuʻunga kehekehe ʻoku ʻi ai ʻa e tangata ʻi māmani. Pea ko e meʻa ko ē ke mahino ki he Siasi, ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku tau hanga ʻo tuku ki tuʻa ha faʻahinga kakai. He kuo akoʻi kitautolu ko e ngaohi ākonga ia mo e ngāue ʻa e ʻOtua, fiemaʻu ke aʻu ki he taha kotoa pē. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻene founga ke fai ʻaki ʻetau ngāue. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku tapaekina ʻeku lotu, fatongia ko tautolu ke tau lulu e tenga. Tuku muʻa ʻetau kaunoa tautolu pe ʻe tupu e tenga ko ia pe ʻikai, meʻa ia ʻa Sihova. Tuku e konga ko ia maʻa Sihova. Ko hota fatongia ke ta lulu e tenga, ʻo hangē ko e fehuʻi kuo ʻomai ʻe he palōfesa, ʻa e misiona ʻoku taau mo feʻunga ke tau fai. Mālō ʻaupito. Mālō. Te tau hoko atu ai leva ki he lēsoni ʻo e uike ni. Ko e hā e founga ʻa hono lau ʻo e tohi ʻa Saame? Maʻunga e lēsoni ki he tohi ʻa Luke, vahe 24, veesi 44, pea mo e veesi 45, ʻoku ou lau, ka tau toki hoko atu ai. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko eni ʻa e ngaahi lea naʻa ku lea ʻaki kiate kimoutolu, ʻi heʻeku kei ʻiate kimoutolu. Koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻa ia kuo tohi kiate au, ʻi he fono ʻa Mōsese, mo e kau palōfita, mo e ngaahi Saame. Manatuʻi foki e lēsoni ʻo e uike ʻa e kuata ni, ko e tohi ʻa Saame. Pea toki tō ʻe ia honau loto, ko e veesi 45 eni. Pea toki tō ʻe ia honau loto, koeʻuhi ke nau ʻilo ʻa e ngaahi tohi. ʻOku ʻaofia ʻe he tohi ʻa Saame ʻa e ngaahi kaveinga lalahi. Mei he takele ʻo e loto fakatomala ki he māʻolunga ʻo e ikuna ʻoku maʻu he fakamolemole ʻa e ʻEiki. ʻOku talanoa ʻa e tohi ʻa Saame ki he palakū ʻo e angahala, ki he talavou mo e fakaʻofoʻofa ʻo e fakahaohao holopita ʻe he ʻEiki. Pea mei he tuʻutuʻu taʻetaʻepau pea mo veiveiua he ʻoku hanga mai ʻa e fili, ki he nonga pea mo e fiemālie ʻoku maʻu he unga ʻi he maka ko Kalaisi. ʻOku ʻūfia ʻe he tohi ʻa Saame ʻa e maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e fakamaau ʻa e ʻEiki, ki he loloto pea mo e tauʻatāina ʻoku maʻu he ʻofa veteki pōpula mo e ʻofa fakahaofi fakamaau ʻa Kalaisi. Ka ʻoku ʻikai ke tau ofo ai, he ko e tohi ni ʻoku tatau pē pea mo e toenga ʻo e ngaahi tohi he folofola. Ko e tohi ni neongo naʻe faʻu ʻe he tangata, ka ko e fakamānava e tohi ni ia mei he ʻEiki. Pea ʻikai ke u toe hoko atu, ka te tau hoko atu ai pē ki he ʻuluaki ʻaho. The Psalms in ancient Israel, Israel's worship. Sunia, talanoa mai angē ki he taimi naʻe ngāueʻaki ai ʻe he kakai ʻa e ngaahi Saame. Fakamālō atu ē Peni. ʻA e talateu ʻo e lēsoni ki he Saame. Tuku pē muʻa ke u talanoa atu. Ko e Saame ʻoku vahevahe ia ʻi he konga lalahi ʻe nima. ʻA e Saame. Ko e vahe ʻuluaki ki he vahe 41, ko e konga ʻuluaki ia. ʻOku ʻi ai e fakamamafa ʻi he fono ʻa Sihova. ʻI he vahe ʻuluaki kapau te ke laulau, hokohoko atu ai. ʻI he vahe, ko e tohi hono ua, ʻoku vaheʻi ki ai e Saame, ʻoku maʻu he vahe 42 ki he vahe 72, ʻoku hū mai heni ʻa e ngaahi Saame ʻa Tēvita. Ko e taha e ngaahi Saame ʻa Tēvita, ʻoku tō he ngaahi tohi ko eni pea ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fakamamafa ʻi he ngaahi Saame lament and distress, mamahi. ʻOku ngaahi ʻasi ia ʻi he tohi hono ua. Ko e tohi hono tolu, ʻoku kiʻi lahilahi leva e ngaahi fehuʻi ʻoku ʻasi ʻi he tohi hono tolu. Mo tolu ʻoku maheni mai mo e Saame vahe 73, te ke laulau e ngaahi Saame ni, ʻoku tō ai e fehuʻi, ʻEiki ko e hā e ʻuhinga ʻoku tuʻumālie ai ʻa e angakovi. Pea ʻoku nau fiemālie pē nautolu, pea nau lelei pē nautolu, pea ʻikai ke nau mahamahaki. Ka ko tautolu ia ʻoku tōtōivi he lotu, ʻikai ke toe ha palopalema kehekehe ʻetau fehangahangai ʻetautolu mo ia. ʻOku ʻasi ia he tohi hono tolu. Ko e haʻu mei he vahe 73, lele ki he vahe 89. ʻI he tohi hono, vahe ʻi hono fā, ko e tohi ko ia Saame pē vahe 90, ke ʻo lele ki he vahe 106, ʻoku kamata ai ʻa e tali ʻo e ngaahi palopalema ʻoku fotu mai ʻi he tohi hono ua mo e tohi hono tolu. Haʻu ia ai. Pea mahino ko e ngaahi tali, mei he Saame 107 ʻo lele ai ki he Saame 150, ʻoku haʻu e ngaahi tohi ko e ngaahi tohi ʻo e fakafetaʻi. Fakafetaʻi kia Sihova. ʻI he mahino ko ē ʻo e structure, ʻoku vave pē, lahi pē kongokonga kehekehe lēsoni. Naʻe anga fēfē leva hono ngāueʻaki ʻe he kakai ʻa e Saame. ʻUluaki naʻe ngāueʻaki ʻe he kakai ʻa e Saame ʻi he lotu fakafoʻituitui, ʻi he lotu fakafāmili, pea mo ʻi he lotu ngaahi houa lotu fakasiasi. ʻOku ngāueʻaki e lea fakasiasi. Ka ʻi he taimi ko ē fānau ʻo ʻIsileli, naʻe ngāueʻaki e Saame ʻi he ngaahi houa lotu ʻi he temipale. Pea naʻe ngāueʻaki e Saame ko e ngaahi tohi himi fakafetaʻi ʻeni ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Pea naʻe ʻi ai pē himi fakafetaʻi ki hono houa mo hono ouau. ʻO hangē pē ko ʻetau ʻū lotu. Kapau te te hū atu falelotu ʻi Tonga, pea ʻoku ou talanoa pē au ʻi he fungavaka ʻoku ou ʻi ai. ʻOku ou tui pē ʻoku pehē pē mo e ngaahi fungavaka kehekehe. ʻOku ʻi ai e himi, ʻoku tau himi, ʻE Laumālie Hifo Mai, ko e kū meʻa kau malanga ki loto. ʻOku ʻi ai e himi, ʻoku tau himi, he hiva ko ē he meʻaʻofa, fakafetaʻi, ʻoku ʻi ai e himi ʻi he lotu, taimi ʻoku ʻosi ai e lotu ko ē he lolotonga e malanga, pea ʻoku tau hiva e lotu ʻa e Tamai. ʻOku toe ʻi ai pē mo e himi tuku he ʻosi ko ē ʻa e lotu tuku, ʻoku toe ʻi ai pē mo e Saame ki ai. Ko e taimi ʻoku ʻi ai e polokalama ʻa e kau talavou, ʻoku tau himi Saame 180. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ngaahi Saame ki he houa lotu ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Pea ʻoku ʻi ai pē mo honau kongokonga, for instance, Saame vahe 120 ki he 134, ʻoku ʻiloa ko e ngaahi Saame eni the Song of Ascents. Pe ko e ngaahi hiva ʻoku hiva ʻi he ngaahi kātoanga lalahi ʻe tolu naʻe fiemaʻu ai e fānau ʻa ʻIsileli ke nau fononga mai ki Selusalema. ʻI heʻenau haʻu he ngaahi kātoanga lalahi ʻe tolu ko eni, ko e taimi naʻe fai ai hono hivaʻi ʻa e ngaahi Saame ko ia. Saame 113 mo e 114 naʻe faʻa hiva ia ʻi he taimi naʻe fai ai ʻa e kātoanga laka atu, Passover. Ko hono fakalea ʻe taha naʻe lalanga ʻa e ngaahi Saame ʻi he moʻui ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, he ko e Saame, ko e tohi ʻoku ne lēkooti ʻa ʻenau fakafetaʻi, ʻa ʻenau tangi, ʻa ʻenau lotu, ʻa ʻenau fakafeangai pea mo Yahweh ko honau ʻOtua. Naʻe ui ʻe Mātini Lūtelo ʻa e tohi Saame ko e kiʻi Tohi Tapu siʻisiʻi. Naʻe ʻiloa ʻa e tohi Saame ko e tohi ʻo e fakafetaʻi, pea ʻoku faʻoaki ai ʻi loto ai ʻa e ngaahi fakafetaʻi, ngaahi tefitoʻi moʻoni felāveʻi pea mo Sihova. ʻOku ʻikai te ke toe maʻu ia ʻe koe ʻi ha konga kehekehe ʻi he folofola, ka ko e tohi Saame pē. Ko e mālie ʻo e Saame, he tohi ia mei he aʻusia ʻa kinautolu naʻa nau aʻusia ʻa e momona ʻa e ʻOtua lolotonga ʻa e taimi ʻo e faingataʻa. Pea ʻoku ou tui ʻetau toe talanoa pē ki he fakakaukau ko eni ʻanai ange, he hokohoko atu ʻetau talanoa ki he tohi Saame. Mālō ʻaupito, ʻaupito Sunia, hono veteki mai e ngaahi kongokonga lalahi e tohi ʻa Saame. Ngaahi faifekau, neongo ʻoku ʻikai ke tau toe lotu kitautolu ha temipale, pe fale fehikitaki. ʻOku anga fēfē hono ngāueʻaki ʻa e tohi Saame he ngaahi ʻaho ni, pea ke tauʻatāina pē ke ke fefokifokiʻaki he ngaahi fehuʻi. Mālō, fakafetaʻi. Kuo hanga ʻe he palōfesa ʻo vahevahe mai ʻa e tuʻunga takitaha ʻo e konga lalahi ko ia e tohi ʻa Saame. Pea kuo ne hanga leva huluʻi mai ʻa e tuʻunga takitaha ʻoku ʻi ai e tangata mo e fefine lotu. Pea kapau te tau hanga fua tautau, heʻikai ke kehe ʻa e tuʻunga ia ko ia ʻo ʻIsileli tuai meiate kitautolu he ʻaho ni. Ko e fefaʻuhi ko ē naʻa nau fai, ko e meʻa tatau pē ia ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he ʻaho ni. Pea hangē ko e fakatalanoa kuo fai, naʻe fatu e ngaahi Saame ko ia ke fakaʻaongaʻi pe ko e lotu tāutaha, pe ko e lotu fakatokolahi. ʻOku ʻaonga, fakatou ʻaonga ʻa e fatu Saame ki he lotu tāutaha e tangata lotu mo e lotu tokolahi ʻa e siasi. Pea ko e fehuʻi ko ē ke aʻu mai ke tali ʻa e fehuʻi kuo ke ʻomai, ko e hā e lotu? He ko e lotu, ko ha founga pē ʻoku tau fai ke fakahaaʻi ʻaki ʻa e houngaʻia hotau loto ʻi he ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu. Ko e fakafetaʻi ia ko e konga ʻetau lotu. Ko e fakahaaʻi e houngaʻia ʻo e aʻusia. Pea ʻoku ou tui ʻoku talanoa pē ki ai e konga ʻa e akoʻanga ko eni ki he Saame ʻo e ʻAlu Hake. ʻA e Saame 120 ki he Saame 134. Ko e tangata fononga eni. ʻOku ʻi ai ʻene taumuʻa. Pea koeʻuhi kuo ne ʻiloʻi, ko e hala fononga ko ē te ne foua ke aʻu ki heʻene taumuʻa, fonu he faingataʻa mo e palopalema. Malava e ngaahi faingataʻa ko ia ke ne fakatafoki ia ʻo ʻoua te ne aʻu ki heʻene taumuʻa. Pea naʻa ne fili ai, ko e hā ha meʻa ke u ikuna ʻaki e hala fononga ko ia. Naʻa ne fili ke falala kia Sihova. Pea ko ʻene aʻu ko ē ki heʻene taumuʻa ki Selusalema, naʻe toʻo ai hono loto he fiefia, kuo ne aʻusia ʻa ʻene taumuʻa. Sai, ko ʻetau hanga ko ē ʻo fua tautau ʻaki e moʻui ʻa e tangata lotu ko ē he kuonga ni. ʻOku ʻikai ko e fakafetaʻi toki ʻaonga pē ki he fale fehikitaki. ʻIkai. ʻOku ʻuhinga ia ki he loto e tangata lotu. Ke fakahaaʻi ʻene houngaʻia, koeʻuhi ko hono vā pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku tau ngāueʻaki leva hotau taimi, te tau lau ʻa Saame, ʻoku ʻi ai e lea talitali kuo fanongo ʻoku lau he tohi Saame. Ko e Saame fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai e palopalema ʻoku hoko, ʻoku lau ʻa e akonaki ʻa e tangata tohi Saame. ʻA ia ko e tuʻunga takitaha ʻoku tau fehangahangai mo ia e tangata lotu mo e fefine lotu he ʻaho ni, ʻoku ʻaonga ki ai ʻa e tohi ko ia ʻa Saame. ʻA ia ʻi heʻene pehē, naʻe ʻikai ke fatu pē Saame ke ngāueʻaki he fale fehikitaki ʻo e kuonga ʻo ʻIsileli. Ka ko e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ē ʻi he fatu Saame, lava ke tau ngāue ʻaongaʻaki, pea hoko ko e fakakoloa ki he moʻui ʻa e tangata mo e fefine lotu ʻo e ʻaho ni. Mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ʻaupito, ʻe Taʻokete, kae ʻumaʻā e tehina. Fuʻu koloa ʻoku tau nofo mo ia. Taʻu eni ʻe ʻova e 40 tupu. He my home. Pe hā pē meʻa ʻoku te ʻi ai, ʻoku ʻi ai pē hono saame. Mālō ʻaupito e fakamanatu. Mālō ʻaupito. Tau hoko atu ki he ʻaho Mōnite. Fakafeʻiloaki atu kimoutolu ki he kakai naʻa nau tohi e Saame. Talanoa mai angē ki he faʻahinga naʻa nau tohi e ngaahi Saame, Sunia. Your mic, please. Pē, kātaki. Ko e Saame, naʻe tohi ia mei he ʻEkisotosi. Lele ai ʻo aʻu ki he taimi naʻe ʻave pōpula ai nautolu ki Pāpilone, exile. ʻO toe aʻu pē ki he taimi naʻe fakafoki mai nautolu mei Pāpilone. Naʻa nau tauʻatāina mei Pāpilone. In other words, meimei ko e tohi ʻo e tohi Saame, naʻe meimei tohi he taʻu ʻe 1000 nai. Ko e fakafuofua ia ʻa e kau tangata tohi. It's about a 1000 year period. Naʻe tohi ai e tangata tohi Saame. Ko e ʻulu ʻo e Saame, ko e Tehilimi, ko e lea ia. Ko hono fakalea pē, ko e ngaahi fakafetaʻi. Praises, ko e ngaahi fakafetaʻi. ʻI he tohi Saame, ko e vahe ʻoku 150, ʻa e vahe ʻoku lēkooti. ʻOku ʻi ai e ngaahi Saame ia ʻoku ngāueʻaki he kakai Siu, ʻoku ʻikai ke lēkooti ia ʻi he tohi Saame ʻa ia ʻoku tau ngāueʻaki. There are many. ʻIkai ke aʻu ki ai e fakamatala lēsoni, pea ʻikai ke u aʻu maʻu ki ai. But ʻi he Saame ʻe 150 ʻoku tau ngāueʻaki, ko e Saame ia ʻe 73, ko e tohi ia ʻe he tuʻi ko eni ko Tēvita. Saame ʻe 73, tohi ʻe Tēvita. Ko e Saame nai ʻe 12, naʻe tohi ia ʻe ʻĀsafe. Hingoa ia naʻe ʻave ange ki ai ko ʻĀsafe. Ko e Saame nai ʻe toe 12 kehe, naʻe tohi ia ʻi he fanga foha ʻo Kola. ʻOku kau eni he talanoa fakaofo. Fanga foha ʻo Kola. Why? He naʻe tuʻutuʻuni he ʻOtua kia Mōsese ke nau mavahe ʻe mate kātoa Kola mo hono fāmili. And yet, ʻoku ʻasi ʻa e fanga foha ʻo Kola he lēkooti Saame. Tā ko e pē ko e fuʻu ʻOtua ʻofa tau loto ki ai. Amen. ʻOku ʻikai ke nofo ai e lēsoni, but it's good to point it out. Naʻe mate ʻa Kola heʻene angatuʻu, pea mate mo hono fāmili, and yet naʻe kau e fānau ʻa e tukufakaholo meia Kola he lēkooti ʻa e ngaahi Saame. Naʻe takitaha ʻa Hēmani pea mo ʻEteni ko e Ezrahite. ʻOku fele pē ngaahi ʻuhinga ki he foʻi lea ko eni ko e Ezrahite, pea ʻoku ʻikai ke u lava fakatongaʻi ko e hā hono fakatonga lelei ʻa e Ezrahite. Ka ko e kakai eni, ko e kakai poto. Ko e kakai naʻe ʻi ai honau ngaahi taukei ʻiate kinautolu, whatever the taukei is. Naʻe ʻi ai pē honau ngaahi taukei. Naʻa nau takitaha ʻi he ngaahi Saame. Naʻe toe tohi mo Mōsese ʻa e Saame ʻe taha. Tohi ʻe Solomone ʻa e Saame ʻe ua. ʻOku ʻi ai leva ʻa e vahe ia ʻe 24 ʻi he tohi ʻa Saame, ʻoku ʻikai fakapapauʻi pe ko hai naʻa ne tohi. For instance, Saame 137. ʻOku mahaloʻi ko e Saame ia naʻe tohi ʻe he tangata ko eni ko Selemaia. He ʻoku meimei hangē ia ha tangilaulau ʻi he veʻe vaitafe ʻo Pāpilone. By the rivers of Babylon, there we sat down and there we wept when we remembered Zion. ʻIkai ke ʻilo pe ko hai naʻa ne tohi. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate au, ʻi heʻeku mahinoʻi ko ē ʻa e talanoa ko ē ʻo e ngaahi Saame, mei he vahe ʻuluaki ki he vahe 150, pea ʻoku ou loto pē ʻe aʻu ki ai ʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō ʻi heʻene tānaki hoko. Ko e hā pē ha faʻahinga, aʻusia ʻa tautolu ko e faʻahinga ʻo e tangata, ko e hā pē ha faʻahinga masiva, ʻe ʻi ai pē Saame te ne tokonaki ki he masiva ko ia. Mālō. Amen. Amen. ʻI he ako e lēsoni, ongo tangata, ʻoku haʻu kiate au e fakakaukau ko eni, fakamolemole pē ʻoku ʻikai ke faʻasaʻi e tānaki. ʻOku haʻu kiate au e fakakaukau ko eni. Kapau ko e hā pē ha faʻahinga tuʻunga ʻoku ʻi ai e tangata, ʻoku ʻi ai e kaunga, ʻoku ʻi ai e Saame ki ai. Amen. ʻA ia ʻoku tonu ko e siasi ko Saame. Ko e hā pē ha faʻahinga tuʻunga ʻo e tangata, ʻe maʻu kātoa pē he siasi, ʻo hangē ko e maʻu kātoa pē ʻi he Saame. ʻIo. Ko Sunia ko e talanoa ko ē ki he hā, ʻikai ke maʻu ha lea Tonga. Naʻe foʻi lea Tonga naʻe ngāueʻaki ʻe he faifekau ʻanenai. ʻIsileli tuai. Tānaki ia ki he lea. He taimi ni, ʻIsileli tuai, ʻoku ngāueʻaki ʻIsileli kuonga muʻa, kuonga muʻa. Faifekau, ko e hā nai ʻa e ngaahi aʻusia ʻa e tangata tohi Saame, he taimi naʻa nau fatu ai e ngaahi Saame ko eni, ʻi he fakamānava ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou tui pē ʻo fakatatau pea mo e fakamatala kuo fai ʻe Sunia. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, he kuo hanga ʻe he ngaahi fatu Saame ko ia ʻo ʻomai ha ngaahi aʻusia ʻa e kau tangata naʻa nau fatu e Saame. Pea ʻoku meimei ke konga lalahi ʻe tolu. Tala mai ʻi he konga ʻuluaki, ko ʻenau talaloto melie ia ki he huhuʻi ʻo e tangata lotu. ʻA ia ko e tangata lotu ia, ʻikai ko ha tangata ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane moʻua. Taha lotu kotoa pē ʻoku ʻi ai hono moʻua. Pea ko e moʻua foki ia ʻoku ʻi ai hono tautea. Ka ʻi he lotu ko eni kuo ʻomai ʻe he tangata tohi Saame, ʻoku ʻikai ko koe ia, pea ʻoku moʻoni pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ia kia ʻEpalahame. Ka ke maumauʻi ʻeta kovinānite, ʻoku ʻikai ko koe te ke fua, ko au ia te u fua. Pea ko e mālie e fatu Saame, he ʻoku ne ʻomai ʻene aʻusia ki ha tokotaha kuo ne mateuteu ke ne totongi kakato hoʻo hia, kae tauʻatāina hoʻo fai ʻa e meʻa ko e lotu. Sai, ko e totongi ko ia, ko e ua ia ʻo ʻene aʻusia, ko e kelesi. Pea ko e kelesi ia, ko e faʻahinga ʻofa eni ʻoku ʻikai ke taau ia ke tau maʻu. Halaʻatā ha kiʻi konga ʻetau moʻui te tau fakaʻata atu, ʻe ofiofi atu ke taau ʻetau maʻu ha faʻahinga ʻofa huhuʻi pehē. Mole ke mamaʻo. Pea ko e taimi ko ē kuo huhuʻi ai e moʻua e tangata lotu, ʻaki ʻene kelesi maʻataʻatā pē. Pea tala mai leva ʻi he aʻusia hono tolu e tangata fatu Saame, ʻi ai leva ʻene ʻamanaki. ʻI ai ʻene tuʻamelie. He ko e moʻui ʻoku ʻi ai hotau ʻapongipongi. Pea ʻoku moʻoni pē ʻa e meʻa naʻe meʻa ʻaki he houʻeiki naʻa mau ʻaʻahi ki ai. Ko ʻeku folau mai ki muli ni ʻoku kehe ʻa e folau mai ko eni. He ko e pongipongi kotoa pē, ʻoku ou taʻutu hoku sea pea u sio ki natula, pea u fai ai e fehuʻi ko eni. Naʻa ku haʻu mei fē, ko eni ʻoku ou aʻu mai ki heni. Ka ko ʻeku ʻalu mei heni ki fē? Sio, ko e ʻamanaki ia. Ko e ʻamanaki ʻoku ne ʻave kitaua mei he ʻaho ni ki he kahaʻu, ko e kahaʻu ʻoku pau. Pea ʻoku tala mai leva ʻe he fakakaukau ko eni, hala ke hanga ʻe he fatu Saame ʻo fufūʻi ke fakaʻalinga lelei mai ki he tangata lotu, haʻu ko ia he ʻikai ke ʻi ai ha faingataʻa mo ha mamahi. Ka, ʻikai ke pehē fatu Saame ia. ʻOku hanga ʻe he fatu Saame ia ʻo ʻomai ʻa e mamahi mo e faingataʻa ʻoku tofanga mo e tangata lotu. ʻIkai ke ne fufū ʻe ia ha meʻa ʻe taha. Ko e koloa ia ʻoku tau maʻu, pea mei he fatu Saame ko eni kiate kitautolu. Pea ʻoku tala mai leva, ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui. Ha tokotaha kuo huhuʻi, ha tokotaha kuo huhuʻi ia makatuʻunga heʻene kelesi, pea maʻu e ʻamanaki. Pea tala mai leva ʻe he tangata tohi Saame 42 veesi ʻuluaki. ʻOku hangē hoholi atu hono laumālie ki he ʻOtua, ko e hoholi ko ia ʻa Hainite ki he tafenga vai. Pea tokua ko e hoholi ʻa Hainite, ko e fuʻu toafa pakukā. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ne sio ai ki he vai, tala mai ʻoku ne lele. ʻOku ʻikai ke toe fakatuotuai. ʻOku pehē faifeinga atu ʻa e Hainite ki he matavai. Ke toe sio ia ʻo hila kehe ki ha toe meʻa, ke tohakiʻi ʻene tokanga. Tala mai, ko e momeniti pē ʻene sio ki he vai, ke faifeinga ki ai ʻoku ne lele. Pea ʻoku ou tui ko e tangata mo e fefine lotu ʻoku ne ʻānaua ki he vai ʻo e moʻui. Ko e taimi ko ia, ʻoku ʻikai ke tau luelue mo toe fakatoutou pīkoi. He ʻoku tau lele ki ai, He ko e tuʻunga ko ē ʻoku tau manavahē ai, talamai te ne hanga ʻo maluʻi kitautolu. Ka ʻi ai ha moʻui ʻoku ne nofo pōpula, talamai te ne fakatauʻatāinaʻi. Ka ʻoku ʻi ai ha taha kuo ongoʻi liʻekina, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ia ko eni ʻo tali. Ka ʻoku ʻi ai ha taha kuo ne mahamahaki he moʻui ko eni, te ne fakamoʻui. Lotolotonga e faingataʻa, te ne ʻomai e nonga. Kulukia e moʻui, te ne ʻomai ʻa e ʻamanaki. Ko e fiekaia, te ne fafanga. Te tau toe luelue. Kapau ko e matavai eni ʻoku tau maʻu ai e ngaahi meʻa ko eni. ʻA ia ko e laumālie e tangata lotu. Naʻe ʻikai ko ha meʻa ia ke toʻo maʻamaʻa, pe toe tolotoloi. ʻOku fiemaʻu ke ne aʻu ki ai. He ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ko ē e moʻui he ʻaho ni, ʻosi ʻi ai e tali ia ʻo hangē ko e meʻa ko ē ke meʻa ʻa toketā. ʻOku ʻi ai e tali ia ʻa e ʻOtua ʻi he tokonaki kuo ne fai maʻanautolu. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Tangata mo fakamolemole pē, ʻalu loʻimata ʻoku māfana. Ngaahi vahevahe, tau situʻa pē mei ai. Hoko atu ki he ʻaho noko, ke pehē foki ʻetau lea Tonga, ko e toʻukai mo hono lotu. Ko e ʻaho ni, toʻukai mo hono saame. A song for every season. Talanoa mai angē ki he fenāpasi ʻa e ngaahi saame Sunia, pea mo e ngaahi aʻusia e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e tohi Saame, ʻe Peni, naʻa ku lave atu ʻanenai. Naʻe tohi mei he aʻusia ʻa e tangata naʻa ne fai e tohi Saame. ʻE toki ʻi ai pē konga te tau lave ai ki he ngaahi lotu. Ka ʻoku ou mahuʻingaʻia. ʻOku ʻikai ke ʻasi e fakamatala ko eni he lēsoni. Ka ʻoku ʻoatu pē, fokotuʻu atu pē ha fakakaukau, ke tau fakakaukau atu ki ai. Ko e kau tangata tohi ʻene Saame, Tēvita. Ko e tangata fēfē ʻa Tēvita? Tāmate, feʻauaki, kaihaʻamali. Ē? Ko e tangata eni naʻa ne tohi Saame. ʻOku tau faʻa pehē meʻapango moʻoni ko e kakai lotu. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi ko e lēkooti e tangata, ʻa e kau tama ko ē naʻa nau tohi folofola. Ko e kau tama ē. Moʻoni. Te fakakaukau ki ai. Ko e tangata ena ne kau, ko e Saame 73 naʻa ne tohi. Naʻa ku talanoa atu ʻanenai ki he fānau ʻa Kola. Ko Kola naʻe tāmateʻi. Kola. Ko e fakafetau. Rebellion. Ki he ʻOtua pea mo Mōsese. Ko e taha ia e fānau naʻa nau tohi Saame. ʻA Solomone. Naʻe kau mo ia tohi Saame. Solomone. Ē? Pea ko e pehē atu ʻa Solomone mali 1000. Solomone. ʻIkai ngata pē mali 1000, fakaʻatā ai ke hū ai ʻa e lotu tamapua kehekehe, koeʻuhi ko e tokolahi ʻene fanga mali. Vaʻinga ʻaki ʻa e poto naʻe foaki ange ki ai ʻe Sihova, ʻo aʻu ki ha tuʻunga naʻa ne tohi ai e tohi Tangata Malanga, ʻo ne pehē ʻoku vaʻinga, ʻoku vaʻinga, ʻoku vaʻinga e meʻa kotoa pē. Kau ia he kau tangata tohi e Saame. Pea kapau ʻoku ʻikai ke feʻunga ʻa Tēvita mo e fānau ʻa Kola mo Solomone, tānaki atu ʻa Mōsese. ʻA Mōsese naʻe ʻikai aʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Naʻe tangutu pē ʻo mamata, kae paepae pē ʻOtua ke sio ʻi he fonua, kae ʻikai luelue. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e kau tangata kātoa ko eni, mo ʻenau ngaahi aʻusia, fokotuʻu koe ai. ʻOku ke ʻi fē ʻi he lēvolo ʻoku ʻi ai e kau tangata ko ē? Fokotuʻu koe ai. Pea ʻi hoʻo fokotuʻu koe ai, pea ke fehuʻi leva. Meʻa ni ʻoku ʻi ai haʻo masiva ʻi hoʻo moʻui, he ʻikai ke ʻi ai ha Saame te ne feau e masiva ko ē. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kapau naʻa ke ʻosi aʻu ki Huʻatolitoli, ko e tangata tohi Saame, naʻe fai hia mo ia. ʻE tangi ia kia Sihova. Huhuʻi ia, ʻe lava ʻe Sihova huhuʻi. Kapau ʻoku ʻi ai haʻo fānau ʻoku ʻikai ke nau ʻi he Saione ʻi he houa ni, pe mamaʻo mei he ʻOtua, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke tuʻatamaki ai? Talaʻofa ʻa Sihova, he ʻikai liʻaki he ʻOtua hoʻo fānau, ʻo kapau te ke faitotonu koe mātuʻa ʻa Sihova. ʻĒmeni. Saame ʻoku fonu ai ʻa e ngaahi Saame kehekehe for whatever season ʻo e moʻui ʻoku ke lolotonga fononga. Naʻe ʻomai e lēsoni ʻa e ʻuhinga ʻe ono. Te u lele ʻi vave atu pē taumani ʻo te lau pē ko e lēsoni pea ke mahino. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku applicable e Saame ki heʻetau moʻui, he ko e kau tangata tohi naʻe uho ʻenau moʻui kakano ʻaki ʻa e ʻOtua. ʻUluaki, ko e nāunau ʻa e ʻOtua ʻoku talanoa ki ai e tangata tohi Saame. ʻI heʻene nāunau mo ʻene ivi fai fakatupu, te ne feau ai ʻa e masiva kotoa pē. Ua, ko e ngaahi fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki ʻoku anuanu ai ʻenau moʻui. Tolu, ʻoku lēkooti ʻe he ngaahi tangata tohi Saame pea nau mālieʻia hono leʻei hake ʻe he tangataʻeiki palesiteni mālōlō ʻanenai ʻa e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ke toe loi pe toe fakangalipotoʻi he tangata Saame ia ʻa ʻene taimi ʻoku lotu ai. ʻO aʻu ʻene lotu ʻoku ke tuʻunga ʻo pehē mai heʻene lotu. Te u hanga pē ʻo fakalea ʻi he lea ʻaho ni. ʻEiki, ko hoku fili ena ʻoku fakaʻuli atu he hala. ʻOfa ke ʻalu atu ʻo ʻekisiteni he hala. Ko e fakalea eni ʻa e lotu ʻa e tangata tohi Saame. ʻE ʻoli ange e fakalea he fakalea ʻa e tangata tohi Saame. ʻOku pehē e tangata tohi Saame heʻene lotu. ʻOfa mai ke ʻoua ʻe ʻi ai ha fānau ʻeku fanga fili. Ko e lea ia ʻa e tangata tohi Saame. Real talk, real experience. Taimi ʻoku vahevahe ai e tangata tohi Saame. Fā, ʻoku ʻasi foki ʻi he Saame ʻa e ngaahi akonaki ki he founga ʻo ʻetau moʻui ʻaki ʻetau moʻui. ʻEiki, tuku ke fufū hoʻo folofola ʻi heʻeku moʻui, ke ʻoua te u fai angahala kiate koe. Saame vahe 119, veesi 90, 11. Fele ʻa e ngaahi akonaki ki he moʻui. Ko e fika nima, ʻoku hā foki he ngaahi Saame ʻa e ngaahi kikite felāveʻi pea mo e Kalaisi ko e Tuʻi, pea mo e Fakamoʻui ki hono kakai. Pea fakaʻosi ʻaki, ʻoku lēkooti ʻi he ngaahi Saame ʻa e hisitōlia ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Pea ʻi he lēkooti pē ʻenau hisitōlia ʻoku lēkooti ai ʻenau tō mamaʻo, talangataʻa, ongataʻa, mo taumoliliu ʻenau fefokifokiʻaki meia Sihova. And yet, ʻoku kei faitotonu pē ʻa Sihova he tauhi ʻene ngaahi talaʻofa maʻa e fānau ʻa ʻIsileli. If God can do it for them, he can do it for us. Amen. Amen. ʻE Peni, mei he ʻaho ni ʻo hokohoko atu e ngaahi ʻaho ko ē te u ʻomai fehuʻi, te u lau atu pē ngaahi selection ʻo e ngaahi Saame ʻoku lea to my experience. Saame vahe 89, veesi 46, 47. Fēfē ʻe Sihova hono fuoloa hoʻo longo. Meʻa ni te ke fakafufū pē koe ʻo taʻengata meiate au. ʻE vela ho houhau ʻo hangē ko e afi. Manatu kiate au ʻoku fuonounou pē ʻeku moʻui ʻe Sihova. Moʻoni. Manatu ko au, ko e moʻui fuonounou. Kapau te u toe lau atu ha kiʻi Saame pē taha, pano toʻo taimi. Saame 91. Saame ʻoku ifo hono lau. Ko ia ʻoku nofo ʻi he potu ʻo e Fungani Māʻolunga ʻe nofo maʻu ʻi he malumalu ʻo e Māfimafi. Te u pehē ko Sihova ko hoku hūfanga ia mo ʻeku kolo, ko hoku ʻOtua te u falala kiate ia. Tulou atu pea mo e fungavaka Siasi Tonga, ha faʻahinga Siasi Tonga pē. Fakaʻamu ange naʻa ʻi ai ha tangataʻeiki, ha fekau Siasi Tonga te ne laulau e ngaahi Saame ko ē. Haʻu pē ia mo honau taukei, mo ʻenau lea, mo e aʻusia. Ko e moʻoni te ne fakamoʻui mei he hele ʻa e tangata tauhele pea mei he mahaki fakaʻauha. Te ne ʻōʻōfaki koe ʻaki hono fulufulu, pea te ke falala ki hono lalo kapakau, ko ʻene moʻoni ko hono fakaū mo ho pā ia. ʻĒmeni. ʻE tō ʻa e toko afe ʻi ho tafaʻaki, pea tō ʻa e toko mano ʻi ho nima toʻomataʻu, ka ʻe ʻikai hoko ia ʻo ofi kiate koe. Te ke vakai ʻo mamata ho mata ki he totongi ʻo e angahala. Ka koeʻuhi kuo ke fili ʻa Sihova, ʻa ia ko ho hūfanga, ʻio ko e Fungani Māʻolunga ko ho nofoʻanga, ʻe ʻikai tō ha kovi kiate koe. Te ne fakafekau ʻene kau ʻāngelo ke nau vakaiʻi koe, ke tauhi koe ʻi he ngaahi hala kotoa pē. Te nau hapai hake koe ʻi ho nima, telia naʻa tūkia ho vaʻe ʻi ha maka. ʻIo, ongo tangata, te ke molomoloki ʻa e laione mo e ngata. Te ke ui ʻa Sihova, pea te ne tali atu kiate koe. Te ke ui kia Sihova ʻi he taimi ʻo e mamahi, te ne fakamoʻui koe. Te ne foaki atu ʻa e fakafiemālie, ʻa e moʻui fuoloa, pea fakahā kiate koe ʻa ʻene fakamoʻui. Ko e Saame, tau ai pē pe ko fē tuʻunga ʻo e moʻui ʻoku ke ʻi ai, te ke maʻu pē Saame feʻunga mo ho masiva ʻi he taimi ko ia. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Sunia, ʻa e fakamatala pea mo e lau Saame, ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻaupito. Faifekau? Te u fai pē fehuʻi, neongo kuo ʻosi ala mai ʻa Sunia ki he founga ʻe ono. Talanoa mai angē ki he ngaahi meʻangāue ʻoku hanga ʻe he tangata Saame ʻo tupungaʻi ʻaki ʻa ʻene Saame. ʻOku hangē tofu pē konga ko eni, ko ʻetau talanoa ko ē ki he misiona ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tangata pe ko ha fefine ʻi he ngaahi tūkunga ʻo e moʻui ʻi māmani ʻe taʻeaʻu ki ai e founga ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻangāue ko eni kuo talanoa ko ē ki ai e palōfesa ia. Tala mai angē ha tuʻunga ʻo e moʻui ʻo e tangata mo e fefine takitaha ʻi māmani, taʻeaʻu atu ki ai ʻa e pōpoaki ʻa Saame. Manatuʻi e tohi ʻa Saame 139. Naʻe ʻi ai e tōtuʻa e mamahi ʻa Tēvita. Pea ne feinga ke ne kumi ha potu ʻe hao ki ai hono laumālie. Pea ne toki hanga ʻo ʻiloʻi, ka ne aʻu hake ki he māʻolunga taha ʻo e langi, pe te ne ʻai kapakau ke ne aʻu ki he ngaahi tafatafaʻaki ʻo māmani pe ko lalo fonua, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ia. Sai, ko e meʻangāue ko eni kuo lave ko ē ki ai ʻa e palōfesa. Ko e meʻangāue ngaohi ākonga eni ki ha tuʻunga pē moʻui ia ʻoku ʻi ai e tangata ʻi māmani. Pea ʻoku mālie ʻaupito e fakakaukau ia ʻo e ngaahi meʻangāue ko eni naʻe ngāueʻaki ʻe he tangata fatu Saame. Pea kuo fakaleaʻi ʻe he Laumālie, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha kiʻi laumālie ʻi māmani ʻe liʻekina pea ne pehē siʻi, ko e tuʻunga ē ʻoku ou ʻi ai, ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ia. ʻOua. Kuo fakalau mai ngaahi meʻangāue ko eni, ko e meʻangāue ʻe lava ke te fakaʻaongaʻi ʻi ha faʻahinga tuʻunga pē moʻui ia ʻoku ʻi ai e tangata ʻi he ʻaho ni. Pea kapau pehē ʻe ongo tehina, tau ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga kalofanga ʻe te tau hao ki ai. Ē? Kapau ʻoku ʻikai ke te aʻusia kita e aʻusia e tangata tohi Saame, tā ko hotau foʻui pē ia ʻo tautolu. Tā ko hotau foʻui pē ia ʻo tautolu. He kuo ʻosi fatu e ngaahi Saame ko eni ke ne hanga ʻo laveʻi ʻa e tuʻunga takitaha ʻoku ʻi ai ʻetau moʻui. Pea ʻoku ou tui ʻi he fakakaukau ko ia, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga. Ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai, ʻo hangē ko e lave ko ē ki he meʻangāue fakaʻosi fika ono. ʻOku fatu e ngaahi Saame ki he ʻaneafi ʻo ʻIsileli. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻaonga ai? Ko e ʻaonga ke tau ʻofa mai ʻo ako pea mei ai. Ko e talanoa eni mei he aʻusia. Pea ko e fili ko ē he tangata ko ē ʻoku lotu kia Sihova ke ʻoua te ne tali e fakahinohino, te tau iku kitautolu ki he tuʻunga ko ia. Pea tau sio ki ai. ʻOku ʻi ai pē ngaahi Saame ke ne fakamaama mo fakaivia kitautolu ʻa e meʻa ko ē ʻoku totonu ke tau fai, mo e anga ko ē ʻetau tauhi vā ki hotau ʻOtua. ʻOfa mai ā kāinga fanongo, kapau ko e natula ē ʻo e tohi Saame, tau fakamātoatoʻi he māhina ko eni ʻe tolu ko eni, ke tau kumi ai ki he ngaahi meʻangāue mo e founga ko eni. Telia naʻa haʻu ha taimi ʻi tuʻa ʻo maʻu e pale, ka tau fai ʻaki pē tautolu tokua ko e kakai lotu fuoloa kitautolu. Tā ko ē ʻoku ngeʻesi pē lotu, he ʻoku mamaʻo e ngaahi meʻangāue ia ko eni ʻoku ʻikai ofi mai kia tautolu. Mālō ʻaupito, Toketā. Fakafetaʻi. Mālō ʻaupito e Toketā, kae ʻumaʻā e tehina. Pea kole pē ki he ʻEiki ke ne hoko atu hono maluʻi ʻo ʻetau ako lēsoni he ongo ʻaho ko eni ʻoku toe. Pulelulu. Ko e lotu ʻoku fakaivia pea mei langi. Inspired prayers. Sunia, talanoa mai angē ki he felāveʻi ʻa e Saame pea mo e lotu. ʻE Peni, ʻoku ou fie puipuituʻa ki he fakakaukau ko eni. Ko fē lotu ʻoku manatuʻi, mo e lotu ʻoku ngalongofua. Ē? Kapau pē te u toe kiʻi fakalahi atu. Ko fē ngaahi malanga ʻoku tau mavahe. And it stays with us for a long time. Ko e ngaahi malanga ʻoku teʻeki ke tau aʻu tautolu ia ki he kaihoʻatā, ʻosi ngalo meʻa naʻe fai ki ai e malanga. Ko e tali ki ai, ʻoku kehe pē ʻa e lotu, faʻa fano e Laumālie ʻa e ʻOtua. Mo e lotu, pe ko e malanga, ʻoku honge ʻi he Laumālie ʻa e ʻOtua. Tuku ke u lau atu ʻa e Saame, vahe 23, veesi 1 pea mo e 2, Samuela, sorry, vahe 23, veesi 1 pea mo e 2. Pea ko eni, ko e ngaahi lea fakamuimui eni ʻa Tēvita, naʻe pehē ʻe Tēvita ko e foha ʻo Sese. Pea naʻe lea ʻo pehē ʻe he tangata naʻe hiki hake ke māʻolunga, ko ia naʻe pani ʻe he ʻOtua ʻo Sēkope, pea pehē ʻe ia naʻe fasi mālie ʻi ʻIsileli. Manatuʻi ko Tēvita ko e tangata hiki himi, hiki saame, ʻIsileli. Naʻe folofola ʻiate au ʻa e Laumālie ʻo Sihova. Pea ko ʻene folofola naʻe ʻi hoku ʻelelo. Ko e ngaahi saame ko eni ko ē ʻoku aʻu ki he tohi Saame ʻoku tau lau ʻi he ʻaho ni, ʻo fai mei ai ʻetau lotu, mo ʻetau fiefia, mo ʻetau fakafetaʻi, pe tau ʻalu ki ai ʻo lau mei ai ngaahi palōmesi he taimi ʻoku tau tangi mamahi ai. Ko e ngaahi saame naʻe fakaivia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tolonga ai ʻa e Tohi Tapu fakalūkufua ʻo aʻu pē ki he tangata tohi Saame. Loma vahe 8 veesi 26 mo e 27, tuku ke u lau atu mo e fakakaukau ko ia, tau foki pē, hangē pē ko ʻeku lau atu ʻanenai, te u ʻalu pē ʻo lau e ngaahi Saame. Haʻu pē ngaahi fakatātā totonu ia mei he ngaahi Saame. Loma vahe 8 veesi 26, 27. Pea ko e Laumālie foki, ʻoku ne tokoniʻi ʻetau ngaahi vaivai. Ko hono mālie eni. He ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻa ia ʻoku totonu ke tau lotua. ʻIkai ke tau ʻilo ʻe tautolu meʻa ʻoku totonu ke tau lotua. Ko e lau pē eni ʻa e folofola. Ka ʻoku hūfekina ʻa tautolu ʻe he Laumālie, pe ko ia ʻi he ngaahi toʻe ʻoku taʻefaʻaleaʻaki, ka ko ia ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e loto, ʻoku ne ʻiloʻi mo e finangalo ʻo e Laumālie, he ʻoku ne hūfekina ʻa e kakai māʻoniʻoni ʻo taau mo e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko hono fakalea eni ʻe taha. Te ke lotu koe he ʻaho ni, kole ngaahi tāpuaki mo e hā fua, hā fua, hā fua, but the Holy Spirit, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne fakafōtunga ʻe ia kia Sihova ʻa e masiva vivili taha ʻi hoʻo moʻui. Ko ia ia ʻoku fakaaʻu kia Sihova. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne fakatangi kia Sihova, ko e hā hoʻo masiva vivili taha. Ko e ngaahi Saame ia ʻoku lēkooti. ʻĒmeni. Ngaahi lotu ia lēkooti. Sai. Te u lau atu ha taha e ngaahi Saame. ʻOku ou tala atu foki ko e ngaahi malanga ʻoku ou manatuʻi. Ko e tangata sekelitali ʻi he taʻu 1998 ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina. Naʻa ne malangaʻi ʻeku kui, ʻa Peni Lahi Mofuka. Naʻe haʻu fai malanga. Ko ʻene malanga, Saame vahe 39, veesi 4. Ka te u lau atu pē ʻa e selection. ʻOku ʻikai pē ke toe ngalo foʻi malanga ia ko ia ʻi heʻeku moʻui. Ko e malanga naʻe fakaivia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻE Sihova, ke ke fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga mo hono fakafuofua ʻo hoku ngaahi ʻaho pe ko e hā ia, koeʻuhi ke u ʻilo ki hono lahi ʻo ʻeku vaivai. Pea ko eni, ʻe Sihova, veesi 4, ko e hā ʻoku tatali ai, ʻoku ʻiate koe pē ʻeku ʻamanaki lelei. Veesi 7 mo e 8, fakamoʻui au mei heʻeku ngaahi talangataʻa kotoa pē. ʻOua naʻa ke ngaohi au ko e manukiaʻanga ʻo e vale. ʻO ka ke tautea ʻa e tangata ʻEiki, sorry, ʻo ka ke tautea ʻa e tangata ʻaki ʻa e takitala ʻi heʻene hia, ʻoku ke pule ke mole atu hono lelei ʻo hangē ko e ane. Ko e moʻoni, ko e vaʻinga ʻa e tangata kotoa pē. Veesi 12 mo e 13. Fanongo mai ki heʻeku lotu, ʻe Sihova. Ka ke fakafanongo ki heʻeku tangi. ʻOua naʻa ke fakalongo pē ʻi hoku ngaahi loʻimata, he ko e muli pē au ʻi ho ʻao. ʻĒmeni. Sihova, toʻo atu au hoʻo tokanga meiate au, koeʻuhi ke u toe fiefia ʻi he moʻui ko eni. He kuo u mei mavahe mei taimi, pea ʻikai toe ʻiloa au mei māmani. ʻĒmeni. Fakafetaʻi kia Sihova. Ko e ngaahi Saame kuo lēkooti, fakaivia he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku kei hoko pē ko e ngaahi tāpuaki ʻi hono ʻaho, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, pea ʻe tuʻuloa pē ki he taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito e Sunia, tānaki pea mo e tali fehuʻi fakamāfana. Tangataʻeiki faifekau, talanoa mai ange ki he ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻa e Saame. Pea ke ʻomai pea mo e lēsoni ai ʻe ʻaonga ki he pilikimi ʻoku tau fakahoko. Mālō, te u lau pē he tohi ko ia Saame 110 veesi ʻuluaki. Naʻe pehē ʻe Sihova ki hoku ʻEiki, nofo koe ki hoku nima toʻomataʻu, kae ʻoua ke u ngaohi ho ngaahi fili ko ho tuʻunga vaʻe. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻeku lau e Saame ko eni, naʻe hiki tohi ʻe Sīsū ʻa e konga tohi tatau ʻo e Saame ko eni, ʻo lēkooti ia ʻi he Kosipeli ʻa Luke vahe 20, veesi 42 mo e veesi 43. Sai, ko e hā hono mahuʻinga? He ʻoku ʻi ai e ngaahi Saame ia naʻe fatu pe faʻu, naʻe ʻuhinga ia ki ha ngaahi meʻa totonu naʻe hoko. Ngaahi Saame ia ko ia. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi Saame, ko e talanoa ʻa e tangata fatu Saame ki heʻene aʻusia. Pea toe ʻi ai mo e ngaahi Saame ia, ʻoku talanoa ai ki he aʻusia ʻa ʻIsileli ko e puleʻanga. Ka ko e hā e mahuʻinga naʻe hiki tatau ai ʻe Sīsū ʻa e konga tohi ko eni mei he tohi ʻa Saame? ʻOku ou tui ko e ʻuhinga lahi ʻo ʻene hiki tatau ʻa e konga tohi ko eni ke fakamahinoʻi ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi Saame, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga fakalaumālie. Pea ko e ngaahi ʻuhinga fakalaumālie ko ia he ʻikai ke fakangatangata pē ia ki ha meʻa naʻe hoko, pe ko e aʻusia e tangata fatu Saame, pe ko e ʻuhinga pē ia ki ʻIsileli mo e puleʻanga ʻIsileli. Ka ko e ngaahi ʻuhinga fakalaumālie ko eni, ʻoku tatau ai pē pe ko e hā e faʻahinga ʻulungaanga fakafonua, ko e faʻahinga lea ʻoku tau ngāueʻaki, faʻahinga tōʻonga moʻui, ko e ngaahi koloa fungani fakalaumālie ko ia ʻe ʻaonga ki he potu kotoa pē ʻi māmani. He ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga ia ʻe liʻekina. Kuo ʻosi teuteu pē he tangata tohi Saame ia ʻa e meʻa naʻe hoko pea tau ako mei ai ʻo hangē ko e konga meʻangāue hono ono ko ē naʻe fakalau mai ʻe Palōfesa. Tau ako mei ai. Moʻoni pē ke tau ako mei ai. Ka ʻoku ʻi ai e lēsoni ʻa e ngaahi fatu Saame ia, ko e lēsoni fakahangatonu ki he foʻi toko 8 piliona ko ē ʻo māmani. Pea ko e ngaahi ʻuhinga fakalaumālie ko ia, ko e ʻuhinga pē ia ki he taha kotoa pē. Ko ʻetau aʻusia fakafoʻituitui. Fakafetaʻi ko ē ko ʻetau ako pē fanongo talanoa ki ha aʻusia. Tala mai, pau ke fiemaʻu ke ke aʻusia ʻa e aʻusia ko ia ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, pe ko e meʻa naʻe hoko, pe ko e tangata fatu Saame. Ko eni ʻa e koloa folofola fakalaumālie ke ne ngaohi koe ke ke maʻu e foʻi aʻusia tatau. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia naʻe filifili Saame ai ʻa Sīsū, ʻo ne hanga ʻo toʻo mai e ngaahi kongokonga tohi ko ia, pea ne hanga leva ʻo hiki tohi ia ʻi he Kosipeli ke fakamahinoʻi ʻoku ʻi ai e koloa ia, ko e koloa folofola fakahangatonu maʻau pea mo au. Kau fanongo, sio ko e mahuʻinga. Sio ki he tokanga mavahe mai ʻa e ʻOtua ki he taha kotoa. Pea ʻoku fēfē ʻeta kiʻi lotu he 2023, ʻofa mai, ko e 2024 eni. ʻOku ʻi ai e folofola ia ke hiki hake ho laumālie ka ke aʻusia ʻa e aʻusia tatau ʻa e fatu Saame, ʻa e tangata tohi Saame. Mālō ʻaupito, Tōketā. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ongo tangata. Vahevahe mālie. Ko e ongo ʻoku ou ongoʻi he taimi ni, ko e ongo tatau naʻa ku maʻu he ako lēsoni uike kuo ʻosi. He mahino, ʻe haʻu e ngāue fakamisiona ke ʻosi. ʻOku hangē ʻoku ifo e ngāue fakamisiona, ka ʻi ai e taimi ʻe ʻosi ai e ngāue fakamisiona. Pea ʻoku ou ongoʻi pehē he taimi ni. Ko e te tau ō mai tautolu ki he ngataʻanga ʻeni e ako lēsoni. Ka ʻoku mālie e vahevahe, pea ʻoku ou māfana he ʻutu, pea mei hoʻomo pakipaki. ʻAi ke, ko e anga ia e ako e lēsoni, ʻoku pau pē ke ʻi ai hono ngataʻanga, ʻo uike tatau. Ta hoko mai ki he ʻaho fakaʻosi, Sunia. Talanoa mai ange ki he feohi ʻa e tangata tohi Saame pea mo e ʻOtua. Fakamālō lahi, Peni, ʻa e ngaahi fehuʻi pea fakamālō foki ki he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, ʻa e ngaahi vahevahe mālie moʻoni. Fakamāfana ki he moʻui, ako ai pē mo e moʻui ai. Te u tānaki atu ai pē au, pea u fakamāʻopoʻopo atu ai pē au konga ʻi he konga ko eni ʻe Peni pea toki fakaʻosi pē he tangataʻeiki faifekau ʻa e ako lēsoni. Ko e hā e feohi ʻa e tangata tohi Saame pea mo e ʻOtua? Ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ki he fehuʻi ko eni, ki he fakakaukau ko eni, ko e fehuʻi, kapau ʻe fakalea fehuʻi ʻe pehē ni fehuʻi. ʻOku fika fiha nai ʻa Sihova ʻi he moʻui ʻa e tangata tohi Saame? Moʻoni. Fika fiha nai ʻa Sihova ʻi heʻene moʻui? Ko e tali, ko e uhu, pea mo e kakano ʻo e moʻui ʻa e tangata tohi Saame, ko Sihova hono tefito, ko Sihova hono uho, pea fika ʻuluaki ʻa Sihova ʻi heʻene moʻui. Ko e tali ia. ʻOku ʻilonga pē ia he ngaahi Saame, ʻo fokotuʻu mai he kamata ʻo e tohi, he taimi ʻoku nau tohi ai ʻenau ngaahi Saame, ʻoku nau ngāueʻaki foʻi lea, ko hoku. Ko hoku ʻOtua, ko hoku tauhi, ko hoku Sihova, ʻoku nau ngāueʻaki foʻi lea ko hoku. It's mine. Very personal. It's mine. Eh? ʻOku ʻaʻaku ia. Ko hoku ʻOtua, ko hotau hūfanga. Te u tangi ki he ʻOtua Fungani Māʻolunga, ki he ʻOtua ʻoku fai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē maʻa. ʻOku lilingi homou lotu ʻi hono ʻao ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Many Psalms, pea ʻoku lahi ngaahi Saame ia. Ka ko hono fakamāʻopoʻopo kātoa e fakakaukau ko eni, ko e taimi ʻoku fokotuʻu ai ʻa Sihova ʻi hotau ʻao, ko e foʻi lea fakapālangi ko e centrality, ko e fakatonga pē ʻaku ki ai, ko e fokotuʻu ʻa Sihova ʻi hotau ʻao. Ko e taimi ʻoku uho mo kakano ʻaki ai e moʻui ʻa Sihova, ʻa e moʻui ko ē ʻa e Kalisitiane, ʻe hoko leva ʻetau moʻui ko e Kalisitiane fonu ʻi he fakafetaʻi. Pea moʻoni leva ʻa e lau ʻa e ʻaposetolo ko Paula, Filipai vahe 4, veesi 4, te u fakafetaʻi maʻu ai pē, pea te u toe pehē pē, fakafetaʻi. Pea tau ʻeke leva ʻaposetolo, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke fakafetaʻi maʻu ai pē ai? Meʻa ni ʻoku lelei pea fakaʻofoʻofa ʻa e meʻa kotoa pē, ko e tali ki ai, ʻikai. Meʻa ni ʻoku ke maʻu ʻa e siliva mo e koula pea ʻoku ʻikai ke ke toe masiva ko ha meʻa, ko e tali ki ai, ʻikai. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke mole haʻo ʻofaʻanga ʻa koe ia ʻi he fonongaʻanga ko eni, mei ho loto siakale pe mei ho moʻui, ʻikai. Meʻa ni ʻoku ʻikai te ke fehangahangai koe pea mo ha mahaki fakaʻauha, pea mo ha ngaahi faingataʻaʻia fakasino. ʻIkai. Meʻa ni ʻoku faitotonu nai ʻa e fānau, pea ʻoku ʻikai ke nau tō mamaʻo nautolu mei lotu, nau nofo maʻu pē Saione. ʻIkai. Pea kapau leva ʻoku fehālaaki kātoa e ngaahi meʻa ko ia, ko e hā koā e ʻuhinga ʻoku ke kei fakafetaʻi ai? Moʻoni. Ko e tali eni. Ka kakano ʻa Sihova ʻi hoʻo moʻui, tuku ke fakaʻosi ʻa e tangata tohi Saame pē. Saame ʻiloa taha mahalo ʻi he tohi Saame, vahe 23. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻĒmeni. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he matavai ʻoku tafetafemālie. ʻOku ne tataki atu au ʻi he hala ʻo e māʻoniʻoni. Pea neongo ʻeku ʻeveʻeva ʻi he teleʻa malumalu ʻo e mate, ʻikai te u manavahē pe ilifia ʻi ha kovi. Ko ʻene tokotoko, pea mo ʻene vaʻakau, ʻoku ne fakafiemālie. ʻĒmeni. Ne pani ʻaki hoku ʻulu ʻa e lolo, fonu ʻeku ipu hake, pea toe mahua atu. Ne ngaohi ʻeku kātoanga tēpile mahu maʻaku ʻi he ʻao hoku ngaahi fili. Ongo tangata, moʻoni e lau ʻa e tangata tohi Saame. Pea ʻe tuli mui ʻa ʻene ʻaloʻofa, pea mo ʻene meesi ʻi he ngaahi ʻaho kotoa, kei maʻu ai e mānava moʻui. ʻĒmeni. Tuli mui ʻene ʻaloʻofa ʻia koe, au, tautolu hono kātoa. ʻI he ngaahi ʻaho tau maʻu ai e mānava moʻui. ʻIo, pea u pekia, pea u nofo atu ki faʻitoka, ka ʻoku ʻikai ngata ʻa e talanoa ʻi faʻitoka. Hoko atu e tangata tohi Saame, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fafangu ai au ʻe he ʻOtua mei he mate. Pea ne ʻave au ki hono ʻafioʻanga. ʻĒmeni. Pea tāpanekale ai pea mo Sihova ʻo taʻengata. Pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Meʻa ia ʻoku ou fakafetaʻi ai. ʻĒmeni. Kakano moʻui, ko ʻene nofo pē ʻia Sihova. Mole ongosia, mole hela. Moʻui fakafetaʻi pē. He ʻia Sihova ʻa e meʻa kotoa pē. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Sunia. Mālō ʻaupito e vahevahe. Mālō ʻaupito e feilaulau taimi. Ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo faitāpuekina koe pea mo ho fāmili. ʻOatu ha 2024 ʻo tāpuaki. ʻĒmeni. Pea ke faitotonu ʻo tauhi ki he ʻEiki. Pea ʻoua pē tuku ʻetau felotuaʻaki. Mālō. Hangē ko e fehuʻi ko eni ki he tangataʻeiki faifekau, ke ne tali mai, pea ne fakamāʻopoʻopo mai pē ʻetau lēsoni, pea toe ʻoange pē ki he tangataʻeiki faifekau ke ne fai mai ʻetau lotu tuku. Talanoa mai ange tangataʻeiki ki he mahino ʻe he tangata tohi Saame ʻa e ʻafioʻanga ʻo Sihova, pea mo e lēsoni te tau lava ako pē mei ai. Ko e mahino ko ē ki he tangata tohi Saame ʻa e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ne huluʻi mai e foʻi ʻata, kuo kātoi ai ʻa e mahino ko hai ʻa e ʻOtua kiate ia. Pea ʻoku toʻo mai pē tohi ko ē ʻa Saame, vahe 11 veesi 4. Pea ʻoku fakaofo ʻaupito ke tau kiʻi tuʻusiʻi ʻo ʻanalaiso ʻa e fakakaukau ko eni fekauʻaki mo e ʻafioʻanga ʻo Sihova ʻi he mahino ʻa e tangata fatu Saame. Tala mai he veesi 4, ko e taloni ko Sihova ia ʻoku ʻi langi ia. ʻA ia ʻoku mahino mai ʻoku mamaʻo faufaua ia. ʻOku ʻi langi ia. Pea ne toe tala mai pē ʻi he veesi tatau, ka ʻoku ne ʻafio ʻi hono fale māʻoniʻoni. ʻI he fale lotu ʻi hono temipale. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē fekauʻaki mo e mahino ko ē ʻa e ʻafioʻanga ʻo Sihova ki he tangata fatu Saame. ʻOku mahino ki ai ʻa e mamaʻo ʻa e ʻOtua. Ko e hā e ʻuhinga? He ko e hā e kākākunga e māʻoniʻoni mo e angahala? ʻIkai ke ʻi ai hana vāvātatau. He ko e ʻOtua māʻoniʻoni, ko kitaua ko e angahala. Pea tala mai leva e tangata tohi Saame, neongo pē ko e tuʻunga ia he fakafehoanaki, ka ko e ʻOtua kumi mai, ko e ʻOtua ʻoku fie tāpanekale hotau lotolotonga, ko e ʻOtua ʻoku fie ofi mai kia tautolu. ʻI he tala mai ko ē, ʻoku ne ʻi hono fale māʻoniʻoni. ʻA ia ʻoku tau talanoa kitautolu ki ha ʻOtua ʻoku fai ki ai ʻetau lotu mo ʻetau hū. Pea ʻoku tau talanoa ki he fatu Saame ke feʻungamālie mo e tuʻunga takitaha ʻoku ʻi ai ha moʻui ʻi māmani. ʻOsi ʻi ai pē meʻangāue kuo fatu ʻe he tangata tohi Saame mo ha pōpoaki ke feʻunga tonu pea mo koe. Pea ʻoku feinga ʻa e ʻOtua ko ia he ko e ʻOtua kumi mai ke ofi kiate kitautolu. ʻE ongo tehina, kapau ko ha ʻOtua ē ʻoku fai ki ai ʻetau lotu mo ʻetau hū, ko e hā ʻetau tali? Naʻa kuo toʻo mai ha pōpoaki feʻunga ke fai ʻaki ʻetau hiki fononga. He ʻoku mahino mai kiate kitautolu ko Vaihi ē. Kapau te tau fononga tokotaha, moʻoni pē ʻa e fangafangaʻu ko ē fānau ʻa ʻIsileli ko ē ki he Kēnani e talaʻofa mo e teuaki ke nau kolosi ko ē ʻi he tahi Soatani. ʻA e fekau ko ē kia nautolu, mou muimui he puha e fuakava, he ko e hala te mou foua, teʻeki ai ke mou fou moutolu ai. Pea kapau ko e hala fononga e 2024, ʻoku foʻou pea ʻoku ʻikai ke tau ʻilo kitautolu pe ʻi ai ha fuʻu hake, pe ko e ha fuʻu hifo, pe ʻi ai ha teleʻa e faingataʻa. Ka ʻoku tau fakamatalaʻi atu ʻa e lelei ʻo e ʻOtua, fakatatau mo e koloa kuo fatu ʻaki ʻe he tangata tohi Saame ʻene pōpoaki. Ko e hā leva e meʻa te ta fai? Ongo tangata, ʻoku ou fokotuʻu atu. Tau fai muʻa ha kovinānite mo e ʻOtua. ʻĒmeni. Tau fokotuʻu haʻatau kovinānite pea mo e ʻOtua. Kapau ko ha ʻOtua kumi mai eni, ke aʻu mai neongo pē ʻa e tuʻunga palakū ʻoku ʻi ai ʻeku moʻui, ʻosi ʻi ai pē founga ʻa e ʻOtua ke ngaohi ʻaki kitaua ke maʻu hata teunga foʻou. Ke manumanu melieʻia ʻeta tōʻonga moʻui. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau kovinānite mo e ʻOtua pea moʻoni leva ʻa e lau ʻa e tangata tohi Saame. Tala mai kiate kitautolu, te ne hanga fakangaʻutoʻuta ʻa e tokotaha ʻoku fai kovinānite pea mo ia. Pea ʻoku ʻuhinga fakangaʻutoʻuta ko ia, ko ha fuʻu ʻakau ʻoku ngafuhifuhi, pea tātāupe, koeʻuhi ko e fua ʻo e fuʻu ʻakau ko ia. Fāmili, ko e fakatātā ofi taha ia kuo ʻomai he tangata tohi Saame ki ha tangata mo ha fefine kuo ne tali ʻa e pōpoaki ko eni ʻi he tuʻunga kehekehe moʻui, ke fai hono fakafuo, pea hangē ko ha fuʻu ʻakau ʻoku ne fua tātāupe. Pea ko e ʻakau ko ia ʻe toli ia ki he moʻui taʻengata. ʻOfa atu ki he laumālie kotoa meʻa mai. Tauange ke kau mai ʻa Sihova he hiki fononga ʻoku tau fai, pea pou ʻao mo pou maama, ka tau fononga mei he ikuna ki he ikuna. Ke tau lotu. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mālō muʻa e kei ʻomi faingamālie ke kei fai pē homau fatongia, ko e lulu e tenga moʻui hoʻo folofola, kae tautautefito ki he tohi ʻa e tangata tohi Saame. Mālō e maʻu koloa. Mahalo fuʻu lōloa fau e ngaahi vahe ia ke mau fakamoleki ha taimi ke mau lau. Ka ko e talateu e akoʻanga folofola e siasi ki he kuata ko eni, ʻoku ne ʻomai ʻa e tokonaki kuo fai pea mei langi taupotu, ke feau ai ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻo e tuʻunga takitaha ʻo e tangata mo e fefine lotu kotoa pē ki he ʻAfiona. ʻEiki, tuku ke mau fokotuʻu ha kovinānite, ke ke kei hoko pē ko homau ʻOtua, ka mau hoko atu ko hoʻo fānau ʻi he hiki fononga e taʻu ko eni, kae lava ke ke hanga fakangaʻutoʻuta ʻemau moʻui ʻo fakatatau ki he talanoa melie ʻo e pōpoaki ʻa e fatu Saame. Fai tāpuekina siʻi ongo tehina ko eni, ʻa e ui kuo fai mo e ngaahi fatongia mamafa kuo ilifako honau mā ke na fuesia, ʻomi ha monū fakalangi, kuo na hoko kinaua ko ha kiʻi Taniela, ulo maama he feituʻu ngāue kuo na fai fatongia ai. Tāpuekina kinaua, kau mai hona ongo fāmili. Fakamolemoleʻi muʻa ʻemau tōnounou, kae tali mai ʻa e lotu mo e hū ʻoku mau fie ni, kapau ʻe pehē te mau fiemālie ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo mau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō mou meʻa mai, mou meʻa.